Ceann trí bhí. Brianna, tuach mé ráisiad. Céhíonn sin? Níl scrúdú tumán ar bear fáiltiú réige ceann trí bhí eile. Rih tú a ggéir ag an níos túisce? Béite go níana me méla. Bheith man nána íonna tíbiste go caiici sé a gcuí sin. Ach ní bheith tú nánaige an caiici sé. Ach, níor cheart go dóirlach se. Tá sé de cheart am sa dhéana trí réige. Tá, ach dá bhaintha beidir go mecht tú na... Is fumsa atá se na seirbhí se a éileh ar wathe leis na glúnta atá le tíocht. Yeah. Ach go príomhúil bheith níos mó amagad. Tá má chun fánacht chun an scrúdú dhéana trí réige. Chun seaas a chuigáil ar son na teanga. Agus sin tú clachta idir an dálinn. Tá slú cheangal an na meas na bhfuil. Tá má cínta go dúr an scrúdú ar pásol. Sílam go gearach sé dá meán an tamáinte gart. Wat is dat go a hain? Ach, is dóigh gur cinál gníomh a teanga má rilí. Hi, ce tú? Ar aiglinn mar sin agus lean mosóracha nar a thugam duit iad. So cé as hain mar sin. Ar aiglinn. Tá hríon ag scoilt na glochan nach chuil? Right. Oh, okay. Cad sin tá síbhad? Dá rudí tá súlam? Dom sa bháin na marc na seo. Oh, bhín cálant na mún nach chluisim. No? Oh, dólam tú de chud scoil gur scoil? No. Ar whaitleat tosnú a ríist. Oh, befrála ma. Oh, gur míle maithad. Fí san go meach tú go daslam. Den cuine eile mar sin agus feic me thuúfaigh an 3V.